Nigde masti, nigde sala. Sve sam, go, mišić, tetiva i žila. Hoćeš ja ti kažem ko je bio Bruce Lee? Hoćeš? Pička! Kinez! Jajem! Indijanac! Nek ide, nek šerce, bre, igrački torbice. Nek prode patike za 3 evrića. Što se ljutiš? Alo! Zemljače, bre! Pa gdje ti je masa, bre? Pičko jedna izdefinisana, bre! Prevara jedna kineska! To je on, bre! Prevara! Prevara, bre! Čovjek Japanac. Okay, let's try something different.